Okay, so three tips to dealing with male advances. Okay. Three tips to dealing with male advances with snatch body. I put on at all. With snatch body. My current obsession na Korean movies, Korean series. Sorry, I just finished watching. Sorry, English. The one wey I just finished watch. I don't even know how to speak the Pidgin. The one wey I just finished. E mean say if man dey toast you because they see say you get this kind figure, you go dey nice because you no know who be who. You go draw am close, but you go chase am comot. In the sense that if you say, "Ah, I like it," you are nice, so such a nice friend. And if na person wey be say he no wan take no for answer, go block am. Just block am comot because time no dey for person wey no get sense. If I tell you no, you no wan gree, get out. My teeth don finish. Na one extra I no get. At the moment, wetin I dey pursue, I dey hustle for na my internship. I wan do my internship for LUTH because when you go College of Medicine, you need to do 1 year housemanship or internship before you fit do NYSC. They tell me, oh, say I be their role model, but that thing na big name, oh. If I be your role model, if I dey disappoint you, no vex. No be my intention, but I no know if I don ready for that role. Ah, wigs, because natural hair, e no dey easy to maintain. E no really dey, especially when you get the kind texture wey me I get. My hair no too soft like that, so to even comb am na work. Ah, I no go plan, no be born dem born me. Sorry. I can off my shoe, abi? You can off your shoe. Your shoe is fine, sha. Thank you. When you start saying your shoe is fine, just dey wash am. What size do you wear? Very, very family. Ah, wetin be the word for Pidgin? Very family. I be once oriented, but I don't know. You get the gist. But yes, my growing up dey very. My family, we dey close. I get three older brothers, my mom and my dad. So, you know, last born only girl. I dey very protected. E don always be like that for me from when I dey small. Tip number one, I go tell people say make dem dey determined, because some people go wear waist trainer for 2 days. I no abuse anybody o. Your waist na size 92, you wan make e turn to 24 the next day. You go set your mind say no matter what, I go wear this thing. Second, wear am for at least, people go say 8 hours. Me, I dey like, you know say extra na my middle name. 20 hours. 18 to 20 hours. Because as you dey waka, as you dey do all those things wey you dey do, even as you dey sit down sef, heat dey catch you for this side. The fat dey melt, e dey comot. You understand? So na so the waist, all the fat for that area dey disappear. Tip three, e dey okay if you buy waist trainer wey get three hook. If the hook no enter the third place, na gradually start from the first. You sef go see difference. Na there you go take know say you dey progress, because if you start from the first, before you know, you don enter second hook. Before you know, you don enter third hook. If na waist belt, if the thing no too cover the, wetin dem dey call am, that thing wey dey do shh, I no know the name. If e no too cover am, before you know am, if you dey do like that, e go cover. You understand? How many tip you ask for? Na five. How many I don talk? Three. We go talk the rest after. Three of three. You see, they don ask me that question before. In short, I just did a post recently. I said na the Holy Trinity. Make una no question me. I no know wetin e mean. I just start am one day. The day wey I no come post three of three, they come dey question me for my comment section. I come say, ah, na wetin una like be that. Okay, make we dey continue. Three of three. They like say my skin dey always glow. My papa name me Jemima, I give myself Gloria. Things like that. Anything wey you give, I go follow am. They like when I dey sing for car. When I post video, na here I start my Mama's Muted music trivia. When you see me this way, if I smile like this, no say yeah, the smile dey. But if you see me smile like this, I dey fear, I wan run. Ah, e favour me die. E favour me well well. I think I resemble my papa. He no fat, he dey fit. People dey always ask, ah, wetin you dey do where your waist? I no dey do anything. In fact, I eat pass anybody wey I know right now. I don get bad shape since 16, so wetin I wan talk. E dey work if you Google as far back as, you know, if you Google as the 80s, you go see wetin dem dey call corsetting. Na the same steel bone dey inside. E dey work. E be like when person break im hand, they go put two stick for here make e take correct the shape of the hand. That steel bone wey dey inside the waist trainer, your body dey form into that shape. I don hear stories. I never experience am directly. I mean, I never allow myself fall for any kind matter like that. People don reach out to me in that regard before, but I shut am down quick quick because for me, I know say I no dey desperate. Nobody force me enter acting. If I no act, if I no even do my medical practice, I go dey alright. I get three older brothers wey get jobs. They fit take care of me. My papa dey alive, my mama dey alive. So for me, no be a situation of desperation. The one of body shaming, why I say I no understand be say e dey confuse me. You go see person wey get body, for lack of better term, I no call them the name wey they dey call them, wey get flesh. You go see person wey thin, call am skinny goat, thin fowl, that kind thing. People no talk. But if that person wey thin call you fat cow, na body shaming. I no know, make it make sense. Shey, so, shey body shaming na for only people wey big? You understand? Person fit look me now say I get bow leg. Im dey praise me, abi im dey body shame, I no know. Expect anything, make I tell you, I be hustler, alright? So if na medical practice wey you go see say Jemima dey do something, you go see am. If na the industry of acting, you go see am. If na just social media influencing, if na in the terms of content, I dey do everything right now because as I dey young, I never get too many responsibilities. No husband wey I fit, you know, say I need to prioritize. Children never come. Na only me, my mama, my papa, those ones, dem fit handle themselves. As for rape, that one I dey passionate about because e dey irritate me when people dey talk useless nonsense things like wetin you wear. You talk say person rape you, say wetin you wear, wetin your mama wear. You understand that kind thing wey be say, no ask that kind question. Person molest somebody, do the needful, take them to jail, cut off what you have to cut off. I no too talk. Yes. Adam and Eve dey inside garden. Adam no rape Eve. Dem no wear clothes. Even after dem chop the apple, wey dem see say dem both naked, dem no wear clothes. And domestic violence na weakling. That one too dey kind of one-sided because when I dey grow up for Oshodi that time, Mama Emeka dey beat your husband. But nobody dey talk because shame dey catch Papa Emeka. Sorry. But e dey one-sided too because men too dey face abuse. So the domestic violence, imagine taboo, the DV situation, man wey dey carry him hand beat woman, wey be say e know say she no fit fight back. Pick somebody your own size. Don't be shameless. Look at you. Nonsense. Una go manage this pidgin like this o. We go manage am. We go manage am.